Hello. Pasian thupha piakna hangin ah tuni in ah Tulsa khuapi ah om Full Gospel te biakinnpi, biakinn thak hon nading hun ah thugen deih nading hun pha Topa nong pia in, Siapa Sia Mung Tawng i thukimpihna tawh lungdampihna hong pia ahih manin ah, lungdamna thu a masa in hong gen nuam ing. Ahi lungdamna thu tawh kisai Full Gospel Assembly International Ministry Tulsa biakinnpi hon lungdampihna ah Topa na thugen theihna hun pha hong piak manin ama hehpihna phat ing. Tuni in ah ka gen nop thu in ah ci leng ko MCF London pawlpi panin ah lungdam kohna gen ding hi ing a, bang hangin ah Full Gospel tawh kizopna nei a bangci a thu gen ta ding hiam cih tua zong a tomkim in hong pulak nuam ing. A masa in ah ko MCF London pawlpi pen Pasian thupha piakna hangin ah 2001 kum September kha 25 ni in ah pawlpi kipan in ah Topa thupha piakna hangin ah, kei le ka lawmte khat tawh Pasian nasem in ah pastor in ah man ah na pang thei hi ung. Kawlpau tawh biakpiakna hi a, nipi sim in ah sun nai 2 tan ah biakpiakna nei thei hi ung. A pawlpi mimal in ah ka tawm uh a ka neu uh hangin ah Kawlgam ah mission nasep nading cih zong ka lunggulhna lianpen khat uh ahih manin Pasian thupha piakna hangin ah 2005 kum in ah Chaingtong Sian gam ah mission nasepna na kipan thei hi ung. Kum 10 val bang ka sep khit tak uh ciangin ah kithuzakna hamsatna hangin ah ngaihsun kik ung a, hi thei hi leh Zangkong panin ah kigamla lo Kawl khuate ah, thu um lo mite a omna khuate ah Pasian nasepna kipan zo leng cih lunggulhna lianpi nei in, tua panin ah thu ngen in kha nih kha thum sung bang thu ka nget khit bek uh tham lo in ah ko i hih theihna zah ciangin ah mission field thak ding kan tek hi ung. Pasian huhna pau tawh kei tung ka lungsim sungah Full Gospel te hopih leng hoih inteh cih khat ka lungsim sungah om ahih manin ah Siamah Niang hopih ing a, Siamah Niang in ah, aw, Sia Mung Tawng hi om hi ven, Sia Mung Tawng tawh kiho lecin a man tel zaw inteh cih ciang Sia Mung Tawng tawh kiho in ah Pasian thupha piakna hangin Sia Mung Tawng zong thukimpih in ah, Pantano khua a om ahi Full Gospel te mission field khat a huh theih ding ci in ah ngaihsutna hong pia hi. Tua panin ah Sia Ata Pha cih tawh, amau innkuan a zi Siamah Momo Khai tawh amau ta nih nei in ah Pantano ne a om uh hi a, Pasian huhna tawh ko pawlpi tawh February kha 2018 a kipan in ah mission nasepna ah man ah na pang khawm thei hi ung. Tua banah Pasian thupha piakna hangin ah thu um thak mi hong om ahih manin, tuiphum nadingin zong Zangkong Full Gospel Zumpi panin ah mission director Sia Zelpi mah in ah hun tampi bei in ah ko teng tang in ah va sepsak a, hih gunpi sungah thu um thak mi gukte tuiphumna va nei hi. Tua pan a kipan pawlpi kipan toto, kipan toto in ah Pasian in ah thupha hong piakna hangin, thu um thak mite tentan piakna le tuiphumna hih ci bangin ah kinei thei hi. A masa pen tuiphumna pen 2019 kum in ah kinei thei hi. Pasian thupha piakna hangin April kha 19 pan 20 kikal in zong kei Kawlgam ah va ciah thei in ah, tua hun laitakin zong Sia Zelpi te nupa in amah mawtaw tawh khai in ah Pantano mission field ah zan nih va giak thei hi. Tua ka giak sungin thu um thak mite khua ah, khuaneu ah zong va pai in amaute tawh thunget khopna, lungdam kop khopna khawng zong va nei thei hi ung. A nih veina tuiphumna pen tukum February kha ni 7 ni in Sia Zelpi mah in ah tuiphumna hong piaksak hi. Tuiphum masak lai-in ci leng gunpi sungah tui kiphum hi a, tu in ah Pasian huhna tawh biakinn kiangah tuiphumna kuang ding khat kilam zo ahih manin, tua tengah Sia Zelpi in ah tuiphumna hong piaksak hi. Pasian thupha hangin ah gunpi sung va zot kul nawn lo hi. In thu um thak pen tuk tungin zong mi guk mah hi in ah, nih vei tuiphumna sungah tuiphum tun thu um thak mi Pantanaw pawlpi panin ah thu um thak mi 12 tawh kiphum khin ta hi. History maker a cih mah bangin ah tangthu thak a at ci-in ah ken na khia tawm ing a, tua tangthu thak atna ah ci leng Sia Mung Tawng in a pulak zel mah bangin ah Khazih sungah gamgi neisak lo ding, i biak Pasian a kibang hi, i biakpiak zia a kibang lo in ah Pasian a bia khawm hi hang ci-in ah pulak zel hi. A kam a pulak bek tham lo in ah ko pawlpi bang zong mission seppih dingin ah hong sang, hong thu kimu ahih man lungdam mahmah ung. Hih tangthu thak ka cihnopna se in ci leng Full Gospel Assembly te in amau a mission field nasepna uh ah a sem lah ding, a sem zo lo ding zong hi tuan het lo a, ko amau tawh khut kilet ding ka nget tak uh ciangin ah, thupi khual takin ah ko hong naupang bawl lo, ko ciang nangawn zong hong thupi sim in ah, hong thukimpih in ah Full Gospel tawh nasep khop ding hong letkhan thei manin nakpi takin lungdam ung. Tua ahih manin ah hih history maker tangthu thak atna tawh kisai in ci leng mission nasepna MCA pawlpi le Full Gospel pawlpi te in ah, Pasian na sem khawm, mission sem khawm hi ci tangthu thak khat zong a ki-at suak hi. In hih bangin ah Pasian nasepna ama pangkhawm thei ahih manin ah hih ciang hong tunpih, hong tonpih i biak a nungta Pasian min phatin, tua banah Topa min thang semsem hen la, ukzawhna, vangliatna, pahtawina khempeuh ama tungah om tawntung ta hen cih ka lungkim, ka lungdamna uh le ka thungetna hong pulak ing. Tua ciangin hih MCF London tawh kisai kong ben panin ah kong gen beh nop thu in ci leng lungdam kohna, hih ciang dong Topa hong tonpihna, Full Gospel te tawh mission sepkhopna te hangin zong, Pasian hehpihna phat ung, Topa tungah lungdam thu puak ung. Tua banah Sia Mung Tawng kipat cil ding a kipanin ah, hong thukimpih tuni ciang dong mah zong tha hong pia, ngaihsutna hong pia le hong panpih tawntung. Tua banah ko pawlpi tangin ah, inn phualzang ah na hong sepsak a diakdiakin Sia Zelpi a mun a phual mahmah tuiphum ding le pawlpi van ding teng khempeuh ko teng tang nong sepsak ahih manin Sia Zelpi tungah zong lungdamna lianpi tak nei ung. Tua banah Full Gospel pawlpi mite khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih ko Full Gospel te tawh ka kizopna tua tomin hong gen nuam hi. Tua ahih manin tu-in ka hun tawp nadingin ah Tulsa biakinnpi, biakinn thak honna lungdampihna hun ahih manin ah tua lungdam kohna thu, a tawpna ah hong gen beh nuam lai ing. Biakinn lui pen siapa in ah, Pasian Kha Siangtho i humopna tawh phal takin ah, pawlpi dang khat ahi, Sia Khuppite pawlpi a piak tak ciangin ah a za a mu a theih kha khempeuh in ah kilungdampih le Pasian hehpihna kiphatpih. Hih bangin ah Pasian nasepna Zomite lakah hong om hi zen ta a maw ci-in mi tampi takin ah kilungdampih mahmah hi. Siapa in a piakkhiat tak ciangin ah pawlpi mite khempeuh in, aw, hih Pasian nasepna hi, lungkimpih hang ei ci-in kuamah mah in ah langpan het lo le elbawl lo in ah thukimna omnate hangin zong ko a midang ta dingin ah etteh tak mahmah, Pasian thupha no tungah a piang pen ko zong hong muhpih hi ung cih Full Gospel te tungah a thakin hong gen nuam ung. Siapa Mung i kammal bangah zong, aw, Pasian in ah tembaw lam dingin Noah a hopih laitakin ah kuamah dangin zakpih lo ven. Tua mah bangin ah siapa tungah Topa'n hong pulak hi a cihnate zong siamah niangin i huan sungah lenggah gui pen ei a ding bek hi loin i vengte huangah zam zong amau a ding hi, ei kia bek a ding hi kei cihna gennate tungtawn ahi zongin ah no Pasian a ding na kipiakkhiatna uh, Pasian lamlahna na muhna teuhte cin hong pannate uh hang nakpi takin lungdam uh. Na biakinn thak neihna uh hau un ah, aw, no a ding bek hi lo in ah midang ta dingin zong na piakkhiat zawhna tungtawnin ko a dang ta ding etteh tak mahmah Pasian nasepna lianpi no kiangah hong kipulak hi cih tua, ka thangahna hong pulak ve nuam ing. Tua ahih manin biakinn thak sungah zong Topa vangliatna khut tampi tak mu khin hang a, thupha zong sang hang a, sumpi bang zong ci leng nidang a te sangin tamzaw 80,000, 90,000 cih bang, ngah tak uh ciangin ah lamdang sa mahmah in ah Topa hehpihna phat ing. Tua banah hih biakinn thak sungah Topa ompihna om henla, Topa lungtuak biakpiakna kilui khia tawntung henla, biakpiaknate khempeuh Topa lungkimna hi henla, hih biakpiakna hun sungah zong Topa in Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat in a khang buai in a biakpiakna kihel khempeuhte bek tham lo in TV online pana ngente, YouTube pana ngente ading, ko a dangdangte ading zong Topa in thupha dingin a takin hong luangsak ta hen. Tua ahih manin hih biakinn sungah kikhopna huhau in, biakinn sung om manin lungnop suahtakna, biakpiakna huhau in lungnop suahtakna, kolbuh khaukhih teng khempeuh in lungsim suakta lo kihencipte, innkuan sung vai ahi zong sum le pai vai, natna satna, lunggim sintawhna a nei teng khempeuh, lungsim vangilhte khempeuh, a kolbuhna teng khempeuh tolhkhia ngiat in a suahtakna ngah nadingin Topa in thupha hong piaksak henla, tua bek tham lo in sum leiba piak lai ding om teng khempeuh pen bante i hong ciamtan ni le a kum a kha a tun ma-in leiba teng khempeuh a manlang takin Topa in hong piaksak ta hen cih, hih biakinn thak honna, biakinn thak honna lungdampihna kawmkal panin ken zong kei thungetna hi zong ka lunggulhna, kong lungdampihnate bek tham lo in note tung panin Topa kha nuntakna, Topa i ompihna, Kha Siangtho i humopna, Kha Siangtho i nasepnate ko a dangdangte tungah zong hih biakinnpi tungtawn in hong luangkhia ding hi ci-in lungdampihna thu hong pulak hi. Topa in mimal khat ciat a takin thupha hong piaksak henla, Topa min a ding na lianzaw semsem a sem a bawl zo ding le Topa a dingin mun thak mual thak a lam toto a mu toto ding Topa in a lianzaw sem thuphate hong piaksak ta hen. Lungdam ei, Topa thupha.